Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Office u Executive Engineer PHE Maukarwat Division. Haka arpu khanai tarik naitung araja arpu hendriu kala penong ya ka program Gram Sabha meeting. Badra kheru ya ka jal arpan divas ka bandong ka skilek men ya ka jinglong trai jong gishnong ya ka scheme DJM ha Maukarwat PHE Hall Southwest Khas Hills District. Kajing penong ya kene ka program ka long kum shibenta ban ajing hikai ki khot ka VWSC bat kinong ya lam shnong ya ki kam ki bayade ban le na benta ban pinyat bet ya renti ya ka scheme JJM hapo ki shnong. Hakani ka ski nakaliang uba ke nong besau executive engineer bat ubalong ru u member secretary district water mission Southwest Khas Hills District. Ulayo ban penshai habede bat ki kindon kamram bat ki jingkit kli jong ka village water and sanitation committee ya ka scheme DJM bat ulayo ru ban penshai bat ya ka scheme 16 finance commission tight grant ka scheme ban aj ngarap kerpang higishnong ban penbha shosho ya ka scheme DJM hagani ka ski lawan shibenta da ki spa ngut ki dekhot ka VWSC bat ki noyalam jong gishnong ba phero ka than balayo ru ban sami ki srnot bat ki momento sheki arpusan ti gishnong ki balayo ka chingi tho kum ki har ghar village ki babaro kilong yeng ki labyang lut ka umbam umdi kumju haki jaka pule bat ki aganwadi center la penya ya ka jingalang ha ka sngi da uba Steven Walang district project manager DJM Southwest Khas Hills District haringkat ka jinonlang USDO TC ba E Khongtiang JE ba Tingshan Lingkhoi JE ba P Mirthong ba ki rang ba jong ka than uba kitborlang nongram menteri shnong rang thong ba Droslingdo Tongkhar menteri rang mau ba kiwe Ibenta wanile, bangan snow tooth cam, ya jijing don kam, ban penek pensa, bat ban pendon kam hok ya kaum. Abangi ya keren sepan kaneka 16 Finance Commission. Kapabuat bangi don kam ban tip bagi bidu si jengi kide ban long kiba aktif. Kide ban long kiba trekam ha. Lada kemla ban plan. Yang gijenon kam baro. Kapabuat kinamla ba diaw ya kade ko. Ter ka bidu si kade ban long kiba trekam ha. Kide ban long aktif. Idkhot yang kagisi kide ban long kiba aktif ba nang ba pila badio ya kaneka 16 Finance Commission. Kababai pisa kabayarap kamtam nakamenta ka operation but maintenance nakamenta yung kaneka scheme charity mission kabalpoy hadisnong dithaw bijawpi. Nama boleh haka jiji scheme kidan arbenta kabay kabenta katakan inter village kabay ka operation and maintenance ngihamlay bani da ka PC department hendrai ka intra village work ibede kita maposnong ka operation and maintenance hablai da ka VWC but hablai ka operation maintenance idan kam ya ka fund kato ka ba ki contribute siyeng system siyeng ngatrai kanumla bani harap yaki kanumla bani harap namar ba don ki baletista don ki baletista don ki basiurenti namar kane ka syong hata kista jaga BWC andai na kaniyo na kane ka fund na ka 16 Finance Commission kanong ka jingarap na kadanta jawi badai na kata-kata kung bala bensai dai ban plan banai ki plan baro yang kijinan kam jengpi ban pen baha susu ya ka ka ba pipilayo ya ka apa kasnong kan baha susu lembaga kaneka 16 Finance Commission kam kasnong baladang yolan nagiway party department ban yarap na ka ba ngin penyo scheme ban thungding thungsek sadam telung nangka kumjuro nakabenta bangisna iki check dam nama kagini ki check dam utang nakat besi kilapanyo nakasoy roll kilapanyo
naka water resources ka baniyo naka scheme chispas ngiru pila bala ekata kita kini kam ka bihawan ya perkara posnong depi nangta bihabana belong ru ya kedingkai menteri seluruh yigi paipa pada cimentalang kumno balik khod mo kumno balik khod ban berkhod ya kita pun ya road clear ibarat sodo yang ketelupum bakum kata kita kan ai di bakum kini ki awareness program karena kita kamera ke jompi kamtam apem jong ke gelang jong ke jilong priu no kajing long priu ke gelang na kapor sa kapor nrai ni dei ban pensai ki bakum ki koi ba kidei ban tingkai kidei ban sumar ya nang bakan long kababit kababiang na kabentajo nang ta kabil siru kumangoong ba kadai ban pendikna ba kaneka contribution kumang likran mo makapos report ni ngapa bani PP aba elect meeting Amtam dan di meeting ke state level ia keren ia ba ia pensai bor ba kawil si kadai banle ia kata ba kata kalong kanai ka contribution kabar iye kisem kibalai yo ya idai ban contribute ide ban ya contribute banina seniang namar ba lama jaga jingos seniang kamot kapan ba ngilong itrai jong kadeta skim but hangne apo jong ka desi kajungi upaya tu kum kita ki senang ki bala piang ha ko mundi ki bala certified di harga di dalam certified bilek di dalam hadu aspa pratali hadu mentah na aspa kendai pesan di kisnong kita kisnong kibala certified kum kisnong kibala piang bahag bagum di dalam aspa pratali te ngimilti bagini ki aspa tali kidei kisnong kiba kidei balek kista yang kaneka contribution di sekejungi na ka aspa pra tang art kuwe tali kisnong kibala kista ia kaneka contribution kajia senyang na kilong yung sen pi berkata wakil pau baik itu kiwe pat kibil si kemud kim terikam na kim long aktif te kawai kabang abasuto ba lemda pilek kista ia kaneka contribution kabamot ba lese wat kaneka 16 finance commission ru ngatrai kanun la wat boy siya kiniki nang kujawi ngasosorong balawi pi bagi don kibusi kibalong aktif baharapo juga distrik kajungi kibalayoru iya ka national award naku akan dia kate nangde laga dia don gini ki rangba jom gini ki lagi senong ibala paniyo ya ka award haka national soba ayen iwe kom aili timeri na jasya soba ayen dega nangde nyuyi ini kom lawarna ya ka burom ya ka desi kajungi namar bayong ilokmi iba testingna ya ka umbang di lengba juga field testing kit ilale layo ikawot nakati jo ka president jo ka India jungi haka khabe tere jo nai max jo ka dekasnem haka ta ka program ka bai khat jal mun muasa aduh kata hai ka burom ke jungi nangda iwai pat ide menteri jo ka snong penden diwa mau paspailan jerwa dan ngai paspailan ini tu di bayi ni kirang basnong iba longi nongi lam jaga vilusi iba kar kontri kam jong i kalong kaba hatu kata-kata ya ro ya kajingla ka jong i
Nakan dapat ya ikam jam lembaga kan ni David Wilsi kepada apa jaga senang layo ya kawat yo ya ka first prize nang ni nabo ka state ka jungi later sim ka award ha ka kan terik ngaimat na ka program jauh masal na ka ti ka presiden perkasa banyo ya ka award tang chief minister kadmo ka jing sasarom kalau ka ba andre hadu banyo ya ka award nakati juga presiden juga India kadlo kalong kajing sultan kapurom yang kadisik bangsa kawai orang wasnong yang wasnong nong dengsaw jangan nih jangan ini rule yang kawan lain buat lain teliki belusi ilarah saya kapurom yang kadisik kajungi dan makata ada gini gila balai pak pemimpinnya kasong akamun ka jopi kinama kata apa benong ipi kumki bedak buram ya paro ki bapoy hakan ki birom ba badan buram ilaw kini badan hakan ki puan ta sobha ngin ya tresito ngin terang ya kasisi ka jongi bagi we kinami ben nilai kiu sisa oi bas paila ni dan mo supaya ngidan ni ba oi dan mo oh ada berlaku kita ke pangapa benong ba in haba ni tresitom ni maraya ka burong ng bagyong ki ngiling imla banda priyaga kajing trilang dan kami kajing trilang bani pwede ba kanay kajing trilang kan yay piten na kabor sa kabor kumagaong nga sotnat na yega kanay kabor da kakman ka ba sotnat ka kakman ka ba pusam naki bagi ikan ni kebahiwan akan dikawan dari program barang scam bag ye baru kebahilayo akan dikapor